Crazy boy. Crazy for you. Joke puta. Secret. Radra. Shall we? Anong pangalan mo sa Facebook, Rose? Rose. Josh. Bakit? Noiby 999. Tap. Hi, and share. Michael Jordan. Turn around right now. Everybody wanna split a third. Hi, Jack Lock. Jack and Rose. Hey, Jack. Ako to si Rose. Nagwapo ni si Corno. Pogi ni Cal. Caldero. Pogi ni Cal. Gagi. Kalaha. Kaso feeling ko. Hi, Randy. Hi, Lukluk. Sige, Hi, feeling ko. Randy. Nguyen. JJ, spender mo na ako. Sige, Cal. Bigyan naman. Pogi ni Isang Cal. bagsak lang. Pahingi 100. Kayong? Mark, 716, hello. Hi, Coco. Hello, everyone. Hello, everybody. Hello, guys. Good eve, Vincent. Walang ulam. Kal, pahingi 100. Pogi ka. Wala ko habang buhay. Where you from? From Negros Oriental, Dumaguete. Yeah. Kal, pahingi 100. Hi. Tawang-tawa Cal, ka. gusto mo ba ipitan ko yung ano mo? Okay. Ganito. Hello po. Hi. Mga kabataan dyan, galaw-galaw naman dyan. Dip yung puro surf. Hoy! Nakakaano yun. Hi, Dos. Dos, pogi mo naman, Dos. Akin na lang si Cal. May nakita, Dos, ha? Sino katabi mo? Kilala mo? Sino? Ito ba? Siya si Rose. Yeah. Ikaw naman si Jack na lunod. Hi. Meme. Hi, Mr. Boss J. Rose. Yes, Titanic. Kal, taga-san ka, Kal? Alfred, hello. Sana. Hi, Hoy, Dos. San ka na, Dos? Bakit na kang racist ay? Dalawa ang isip. Bukunggan imo buhok, ma'am. Oh? Huh? Sumbago na ko na imong namong, ha? Nagkiliron tikaw. Bata pa mi. Lutron. Ate IG, sino? Sino ang believe? Hi, Capsi. Katabi mo nga. Ito, si Rose. Ano Facebook? Ano IG mo? Mary Dashlicious 19. Yeah, Master. Hello, guys. Sabi ko, ano pangalan ng katabi? Rose nga! Bago kayo. Kal! Asan ka na, Kal? Add mo ko doon. Ano sa ka, Melicious? Mary Dashlicious. Hi, 9mm. Hello, 9mm.
Dito pa ako, baby. Baby, dyan Sana ka. all. Bagsakan kita. Sana all binabagsakan. Bagsakan ka ng Hello Black yun. Grabe. Dito mo na lang ibagsak. Amsing. Sana dalawa. Hi! I want snack. Shall we? Hi, I want snack. Kal, dalawa ba ito? My name is Chen Zenko from Philippines. Okay. Paramdam ka naman, Dos. Thank you. Thank you. Dos ra gyud. Grabe ha. Dos ra. Kal, pa yun yung 100. Tawang-tawa lang. Thank you, Dos. Thank you. Thank you. Majuan na ko, Pink. Wala pa. Hi, Jay. Boss Todo Jay. mo na yan, Dos. Boss Jay. How are you, Boss Jay? From United States. Uy, mga adraman ni, yung dead mo, din wala na. Sana to pagkagamag love story, ani. Uy, Kal. Kal, dyan ka lang, Kal. Dyan ka lang, Kal. Huwag kang aalis, Kal. Ay, huwag kang, di ka sa nakatulad ng iba ng iiwan tang ina. Hi, Cory! Cory, nasan? Hi! Hi, Trell. How could you say you love me? Bagsakan mo kami 100. Kuyong. Talaga ba? Bagsak ka nga ng 100. How could you say? Let's fly, guys. When I am more than anyone can do. Hi, Johnny, yes, mama. But I'm feeling no because of love you. Kal! Asa na, Kal? Si Kal tawang-tawa lang. Di ako makapaniwala. Sabi ko, kilala mo ba ako? Mo ba kita, TV na? Ha? Ano daw? Hindi. Hi, T. Tag and share. Thank Hi, you for T. following. Sa man yun, uy, muan, tayo muhawa. Ang sa man sila, uy, mga... Wala ra. Nangitarag ko kuan kulandian. Di na lang... Di na lang ko magstay. Boss Love! Hi, Boss Love! Hi, Lynn. Boss Love! Magaling ka ba? Yes. Galing kaming kumain. Hi, Alfred. I want snack. Babies. Hey! Hey, Papi! Welcome Welcome back! Welcome Kilala ba back, kita? Papi. Iwan ko sa'yo. So beautiful. OMG! Really? Hi, Papi! Welcome back! Uy! Saan ka na, Papi? Wag mo naman kami iwan, Papi. Taga-asa ka. Sawa na kaming maiwan. Hi, Jay! How are you, Jay? Naglilibot po ako. Sana all. Ba't di ka, ba't naglilibot ka? Ay, ba't nag-iikot ka? Mahanap ka ata ng jowa, Papi. Ba't naglilibot ka pa? Eh, nandito naman kami. Kal,
Hi, Daniel. Hahanap muna kami kala. Hahanap muna kami ng mahal. Hala. Hala! Totoo naman. Hala, Bisaya ka ba, Papi? Yun ang pangitaglain, papi. Uy, naaraman ni. Ah. Ano mangita pa man ka? Nga duha naman mi diri. Hindi po. Ay. Hi, King Hero. Hi, King. Talaga bang hero ka? Ah. Uy, mami. Kira esa semi. Hi, Johnson. Hi, ganda. Hello, guys. Uy, papi. Huwag ka na maganap ng iba. Nandito naman kami. Papi. Hi, 1007. Welcome to my store. Hi, James. Anong patingin? Darkness, hello. Hi, Darkness, Philip. Hi, Philip. Philip Santiago, ikaw ba yan? Tell me English. No.